gyda Bethan. Diolch Kate, mae hi bron yn ddolig wrth gwrs, so mae un uchafbwynt yn y calendr chwaraeon yn barod wedi dechrau. Y dartia, neu Dartmas, Mhencampwriaeth y Byd wedi dechrau ys nos Wener ac yn para hyd Ionawr y trydydd pan welon ni pwy fydd yn codi tlws Sid Waddle Mhalas Alexandra yn Llundain. Mae un Cymro gododd y tlws yn y nôl yn 2021, Gerwyn Price ymhlith y ffefrynnau eleni i'w chodi hi eto, be oedd e'n chwarae neithiwr. A mae Dylan Williams sydd yn gyfrifol am gyfri ex-Darts Cymru yn ymuno gyda ni. Dylan, bore da iawn i ti. Ti yn dy elfen ar hyn o bryd, fi'n siŵr. Siwmai, bore da, Bethan. Ydw. Fel fi wedi gweud, mewn sawl cyfaliad dros i penwythnos, nath Nadolig ddechrau'n swyddogol nos Wener o'r cartau'n cychwyn. Bendant. Dyder ni ganolbwyntio i ddechrau, dim ond ar Gerwyn Price, Reisman, o fel o'n i sôn, oedd e'n chwarae neithiwr yn cyfaddau bach o nerfen i gemau, ond drwodd yn saff i'r drydydd rownd, nag yw e? Odi, a oedd hi'n amlwg fi'n credu o'r 3 darten gyntaf daflodd e, bod e'n meddwl busnes, dechreuodd ei ymgyrch gyda bwrw 180, a nath ni osod y dôn, a nath e ddim wir edrych yn ôl ar ôl hynny. Nath e ddominyddu'r 2 set gyntaf heb golli cymal. Nath hi wrthwynebydd wedyn rhoi rhywfaint o ffeitlan yn y drydydd set, ond nath hi brofiad i hunanbeddiant yn ystod y gêm, gweld e'n mynd â hi, a yn ennill yn weddol ddiffwdan a heb lawer o ddrama mynd waith sydd rhywbeth i ni ddim yn gallu adrodd yn amal gyda Gerwyn, felly bydd yn hapus iawn gyda'r perfformiad. Ie, gwmws, achos, yn curo Connor Scutt yn dyfe o Loegr o 2 i 0, a ti'n sôn yn fyna, dim lot o ffwdan felly, achos ni'n gwybod, dyw'r dorf ddim wystod yn ei gefnogi, ond nath e sôn yn bod hwnna wedi bod yn help neithiwr, achos os ni'n cofio nôl y llynedd, bydd e'n gwisgo'r clustffonau ar dros i glustiau'n amlwg, mwyn bod e ddim yn clywed sŵn y dorf, ond oedd hwnna ddim yno neithiwr. Na, pan gerddodd e mas o tu ôl y llenni i'r ardal y walk-on, gath e ddim y croeso cynesa, ond fel ti'n gweud, soniodd yn ei gyfaliad, bod e mewn 2 feddwl i fe wario yn y gystadleuaeth neu byd o pnawn di Sul, felly oedd e'n gweud bod e'n bod yn teimlo'n bach yn nerfus ac yn bryderus cyn dechrau ymgais, ond dwi e ddim yn ddirgel, mae dysgu gwahanol fath o bobl yn mynd i'r Alexandra Palace i wylio'r dartiau dros y dolyg na'r cefnogwyr sy'n mynd i'r mwyafrif o'r gystadlaethau eraill yn ystod y flwyddyn, ond o brofiad, y ffordd gorau i gau cegau'r bobl mae i gychwyn ar garlam a i ddominyddu i wrthwynebydd a dyna welon ni neithiwr, nath e ddim rhoi cyfle i'r dorf i fynd ar ei gefennau, felly gobeithio nawr gweld yr un peth fel bydd e'n symud trwy'r rowndiau. Ie, yn bendant. Bydd e nawr nôl yn chwarae ar y 7fed ar hugen, ond nos y fori, Jim Williams, Cymro arall, yn mynd i fod yn wynebu yr enillydd ar 2 achlysur Peter Wright. Mae e'n mynd i fod yn dipyn o her i Jim Williams, sy'n cael ei nabod fel The Quiff, nag yw e? Ie, na ti. Wario Jim i gêm gyntaf di Sul, a oedd e'n ffefryn cryf hynny, a nath e fyw lan i'r label ni fod yn deg, yn aml pan i ti'n cael ei ddisgwyl i ennill gêm, mae lot o bwysau nhw ti, ond nath e ddelio Norma Madw yn weddol rhwydd, a yn ei gyfaliad mae e wir yn edrych mlaen i gymryd mlaen Peter Wright, mae Jim wedi chwarae fe eleni yn barod a wedi curo fe, felly bydd Jim yn mewn i'r gêm yn meddwl, wel, sdim byd y fi golli, a yr amser gorau i ddal y boes mawr yma yw yn y rowndiau cynnar, pan dyn nhw heb gael y profiad o ware yn yr amgylchiadau, a mae Jim wedi ware'n barod, felly gobeithio gweld Jim yn pwysio Peter yr holl ffordd. Ie, bendant, a awgrym felly nad yw Peter yn chwarae ar ei ore. Johnny Clayton wedyn ddim yn dechrau ymgyrch tan y trydydd ar hugen, ond yn gloi i orffen, mae rai fi dy holi di, achos un uchafbwynt o neithiwr, fuddugoliaeth man Loc Lwng o Hong Kong Dylan yn cystadlu am y tro cyntaf yn yr Alexandra Palace ym Mhencampwriaeth y Byd ac am noson iddo fe. Oedd e'n anhygol. Mae ambell i gêm yn y gystadleuaeth sy'n goleio'r peth land, a mae'n neis bod ni'n ffindio'r ser yma o wahanol wledydd o'r Rownd y Byd, ni'n gyfarwydd y gwylio'r 5 neu 6 mwyaf yn y byd trwy'r amser, ond pan ti'n cael rhywun fel Man Loc yn dod trwyddo, fi wedi gweld ar y rhywfaint yn barod leni, a ni'n meddwl, mae rhywbeth yn bytu'r boi yma, mae dafliad yn gadarn, ond war y teg i'r boi, yn erbyn Jan Van Fien, oedd pawb ddim yn rhoi unrhyw beth i fe, a war y teg i'r boi,
Fi wir yn edrych mlaen i weld yn y rown nesaf. Ie, a'r dorf wrth i bodd hefyd. A Dylan gwych fel arfer, diolch yn galon ti am y sgwrs Mhencampwriaeth Darte'r Byd, felly wedi hen ddechrau. A fel o'n i sôn, y rownd erbynol wedyn, y ffeinol fawr ar Ionawr y trydydd. A pawb yn sôn am tlwsid fodel, sydd wedi mynd â fi lawr y we i edrych am ddyfyniadau Ydyn nhw'n gweud yn anghywir? O'n i'n gweud Sid Waddle. O ti'n gweud Waddell. O, sorry. Na fi. Waddell, y sylwebydd enwog, nath ddweud. Hon oedd y hoff dyfyniad idd yn sôn am Alexander the Great. When Alexander the Great was 33, he cried salt tears because there were no more worlds to conquer. Eric Bristow's only 27. Fantastic. Oedd rhaid i fod na i glywed. Cofiadwy. Rhyw Geordie. Oedd e'n sylwebydd arbennig. Ie, dyna ni. O, mwynhau'r dartiau. Bethan, edrych mlaen i weld sydd eithi dros yr wythnosau diwetha. Nesa, hyd yn oed, hefyd yn edrych mlaen i weld